Ah. Hmm. Wow, hari ini aku cuman masak tempe orek, tahu sama sambal, sama ini aku biasa lah. Tadi aku nyari di kebun guys. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana. Amin. Cuci tangan, mari kita makan. Nih, ini tempe orek buatan aku. Enak guys. Segerin dulu sama lalapan. Lalapan gratis ini guys, yang disediakan oleh alam, asik. Nih. Seger rasa sirihnya. Bau sirihnya bikin seger guys. Udah gitu teksturnya kan dia renyah banget ya. Tahu, sumpah sambalnya pedes banget. Emang paling enak tuh tahu tuh anget-anget, enak banget guys. Tuh, ini pakai tempe. Sedapnya.